Jadi nuaeng pe sama partingkian tu punguan Situmorang Pos Huta se-Bandung Raya. Suang songon i nang tu punguan Situmorang Sitama Cimahi KBB, manang PSSB KBB Cimahi. Nuaeng pe amang, partingkian umpatan hami do hamuna. Mauliate. Songon hita, pangurus ni anu, pangurus ni khusus mata. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Di ari na uli, di ari na tutu. Ro do hami. Di saur lae songon i do nami. Na taluahon na sisada las ni roha hita di bagasan sisada do. I ma na tahi na mangihuthon punguan ni Situmorang Huta hita na di Bandung Raya on. Dison ro do hami songon pasahathon anggaran sian pusat manang na boha pe on, ito do lae nami, las ma rohamuna. Anggo hata ni pasahat ma dipasahat ma tu nami. Ope na baik. Situmorang Huta na sian KBB ma. Jadi gabe ma siangkon ni na horas. Dison amangboru, ro do hami manang hita sian parsadanta na bolon i. Parsadaan Situmorang Sipitu Ama boru bere ibebere na adong di Cimahi dohot Kabupaten Bandung Barat, manang disingkathon DPC PSHB Cimahi KBB. Di silas ni roha nami amangboru, hami pe tong do las roha nami. Marhite ulaonta sadari on amangboru, hubereng songon na tangkas do. Pos roha, sada do tangiang nami tu hamu Situmorang Sipitu Ama. Marhite ulaon on, tanggal ma sahat sian daging roha nami amangboru da, asa lam sehat ma ho. Parmudumudu do angka pahompu nami. I ma sidohonon tu hamu amangboru, namboru, napola ganjang-ganjang. Sehat ma amangboru da, las roha, las roha nami. Mauliate. Buat bere kami pengantin ataupun pahompu kami. Karena ini tulang ataupun ompung berbicara dari tulang. Yang pasti pesan dari ompung, di mana pun kalian nanti berdomisili, bergabunglah atau bersaurlah di punguan Purba, Sinaga dan juga Purba. Itulah pesan kami. Bergabung ya. Dan doa kami, semoga kalian cepat mendapat momongan. I ma sidohonon nami tu hamu pengantin, tulang di sini atau ompung, tidak perlu lagi panjang lebar atau kata ataupun berucap panjang kata-kata. Tadi sudah banyak dari tulang dan juga nanti dari ompung-ompung ya. Jadi i ma sidohonon nami tu hamuna, amangboru nami dan juga pengantin. Bapak Ibu parmusik nami. Untuk di dalam ma, kalau bolong pondok.